job sung na mi kha thu sim tam pi me achan chunga lu oya achan thil ha sa chan pe na yong thasilo thil phalam zo ane gel mi kha min hi chu Joseph Jacob chapa Joseph Jacob chala aju somle khat chan lai hin Joseph hi ama hi achan chunga na kun kha poe na ipiti ham ti thu sim nyaw ka be ipiti me achan chunga na lungoi thi ham ama hi aso pite da no hoi pidinga so pite da hon ham tile Jacob chun achapa Joseph ya ti nuwa hi na hi zin analung selin anohom thoin hezi na mai ko chu khat apai na pui pe ni le ke ju so pite mudana na ne bin na a hi le aban ki da chun Joseph hin mang anein kunung tiang na million milau pi khat hong hi ding hi amang ni ve na ki musan ke chi amang chu aso pite le apa ko ma sei aso pite na muda lo in apan zo na point a hi wangin pathian in ahung ding thil kha chu amu sa ma sa hi je chu amu ho lung ha na amu ho achun acham chal pun a hi the di pun amu ho izat thana dinga Joseph thana dinga hin to ne ne pan ta win so pite hi khitian gon ba ni khan hi au ti ho kya ngoi chin na hin Joseph hi apa na so le ni le ti cha au ti ho kya ngoi chin na apa na so le au ti ho na mu hi oh mang nei pa kunung ti na mi la kha hi ding pa le hi ding pa tu hi nong ye that taw de la ti cho na a kya ngoi chin na ba lu na hi ai le kya ngoi chin na chi chun aso pite hin tha ding an go bin hi la amo la a alien pen pa au pa Benjamin chun tha ding an Reuben chun tha ding an no po in chi sang chun hu do ding he na go sing in la hu do zo ko ni le ama hi Joseph hi chong pa zo hin aso pite in mun chom be kana pui ke bin ki ve mi ho Ishmael mi ho ko ma azo na zo bin ai le chi aso do no we hin koi ga ma ka zo du hin da he kha izin ka ma na zo du ne na leng ka noi do pa ko ma na zo du kha bin hi le chi pa ko ma zo du ba chu ki tiam ai le pathian Joseph cho pi jinga pathian ama chu nitina abet ko pathina dinga ama ki ta hi ji chun pathian pathe bo in Joseph chu ato lam chu mi long hai la in ke ji chun apupa Potiphar chu long hai na hung changin Potiphar long hai na chan zo chu na ma hi Potiphar noi do ta inam ta la thilalo ma zo se hi Joseph ko la chu no min abe kolin iti do di ta na ipu kha ina to te ka in iti ata san ne nei ding chu ati ka ba no cha pong la chun na la wa mi kha chu happy hin na ta san halam thil kha da dong jing halam elo mo pu na kha da pe de chan ya nang chu na lung thi ma chu kilet sa na elo le lung mo na nei do tam na hi chi ta bang bang chu Joseph to min ti lung mo na nei lai ta hin apu pa Potiphar zinu hin Joseph he de chain lu pi ding in ago singin a hi wangin Joseph chu pathian ging mi apu pa adinga ki ta hi ji chun hi ta bang he to ho ko na zam sanin a hi le azo na ke hin azino Potiphar zinu chun Joseph hi du piring ani khari achang se amon ka hin agoi hi le ai le Joseph chu akitol do in asang khol su tha da le chi asang khol chu apinu hin azum mana Joseph in du piring ai ko in ka he chi ka pen pha na chu ai dai thanga ka pen pha na hi asang khol da hai dia zo se ya Potiphar ko ma cha he da ma hi zila ma hi zina on mi ho in thilphalowa Potiphar zino in thilphalowa he sit ba chun pathian in Joseph hi zila am su in long song pula tan su in long pi iti am pi am zu Bible pa an Bible pa hin mang ane in ama ni mang he ale in hi le akito cha chun ale ro pi kha kinin tu sim cho bon chang ke ka se ya le phat ge di hi zina cho short kana gon chi le ahila chu zo chun ipiti am Joseph hi chom kha zo hin lengpa mang le ro na ding chan sai mu ki ta ni chi lengpa mang le ro zo hin lengpa hin ama tabanga pathian ging mi ama tabanga mi ki ta am poi ti hi amu do phana chi lengpa Joseph chu zela ko na la do ama hi masanga to na sanga lin zep gambai ko apan sa he agam sum wa ki tha ding Joseph lengpa hin amang ma he ki lung hading kum sagi ki hading kum sagi hi ne ning ding hi chik ne ning kum sunga hi ki thana ding kum se sia chu ki pol du he tia pol ding hi he ji chun lem ka aching thei khat thu he thei khat
til bol thei khat gamwai pon pan salang ne khol sana chuti lo le ne hong ha the ja le pa advice abo he o ai le pa advice abo le hin ama pitiam lengka in Joseph banga ta san chu mi he mong tapon pathianin Joseph pan pi na za he na mi tam pi in he se na til phalwa he se nunga jong Joseph chu lengpa ta san hung chan ki chu pathin lo pi na zo he hiti chun ahung do kitan lengpa in ama chu Joseph chu ta san hung ta ne kitan husun lengpa in ama hi gambai puna pan sa in lele cha pol tu san ne ne sungin ala kum sa gi zo bin ne hung ha pan tan izim gam sung si ani ha hi pon gam avel ko la gam ho zong chu ni hung ha hi dai ki ni hung ha fa na he aso pite kanana cheng aso pite ho Jacob cha Israel cha de si yo chu ne ha fa ne ho la izim gam hung ha win mihem gam tin hi apo ma zong se ko ma ne chu hung ji we he hit an chang ki cho chang ki cho hung he chila chu aso pite hung in hele Joseph mena so pite hung chu ne he ine hi wagin so pite ne he ta boy azi chu Joseph chu grown up khang to ane khang ne hi dan na ata asa ni ki khan thi de dan ahung ko han til la chu ane zo do hin ata asa ki khan thi phana cha so pite ne bor hi wang Joseph ne he zingin alung thi me ne kap kap de ne izan me ham kha so pite sa I am bol wa ma ma alung thi ma do zo alung thi me do zo kon azo na ke hin so pite ko ma ki phung do dan ke na so pi pau na zo mang pau na hot pol pau Joseph chu ka he ya ni ki phon do he agi phon do he ei hi le pi bi se de chu dam chi do win nei na bol sit saw lo ham nei na zo do saw lam ki ti lo ham na iti du cho ke zong ka se de he so na nei na tha go do ba ei lo le mi ko ma suma nei na zo do saw hi pi ding a tu ne a ko ma ne ti nung ho lam ti di ki sei mai the hin Joseph is pi se am ki phalam hu ven pathenin pi se dai ai na sol ma sa he is na pathenin ai na sol ma sa he ki phalam hu ven tu ni ni kwa thil ha sa hum kum ding pathenin agon to sa he sina tu ni ni kwa he hilai mun na nang ho jong ke ko ma hum the wa ke hi an chi ma sa lo ka he ya so pi dia lung mon so hitsi Joseph in so pi dia lung mon tu chen tu ge do jing within tu ni ni kwa chlai zion of ni sa no ni na chagat zina no mi poe na num lo zina no mi poe na gen thai zina no mi poe patheni na ngai to pe he honung tiang le ka chanu ka chapa ama no ma pa hi milin kha milau kha hung hi te te na dinga hi chlai ka um sa di hi tia patheni nan gon pi zo he he zin chun le ka sim lang hi han lang ipilam na zong le na ki ham bol diu ka gen the ye ke ka num poe ka pam poe ki hasin na thu chang meo ka zo na ka ma na so lo diu na dungang na kia lo diu ha pa na pan diu ipi ti le chilai sai ol free sa to ma hi itabam thil tha ka lam do dem ka lung thi ma punung tin ka man chaling pi ka kilam do dem ti na kia so ke du ha pa na pan diu he gen the wa ma no moi pon pa thilin ei gon pi si wa lai mun na hum zo he ti su mi lo du he gen lo chu pang ho chi thu chen hi Joseph ki til ko Joseph na so pi te til ko ne ho ma chapang ho ka umpi ho ko ma ka sei jing in ka til kho jing in a ha se wa thom ha diu ki ti ne ka tong ka nong ko he ji chun hi chi thu in ka til kho jing in tu ni ni ko na ho jong na za di ro he lo len chi thu a he Joseph thu a ne ki til kho diu ka de sa jana be la kan sei do ki de in happy zong ka pa che he pum lo nung in zong lung lu te na pon ho bin chi ta le he pu ti ho dam dam nong ni ki thu pi bin tu ni chan ge a